Ɛ nir malä kɛ nhiam kɛnɛ diaal in kɔn thi̱n ba ruac ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak ni diaal in kɔ̱kiɛn kɔn in kuec kɛ Nuer Online TV. Ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany, ban lɛr ɛn ban jɛ cu liŋ agua. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ Machar cɛ nyɔk, kɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛn cɛ bo̱o̱r rɛy mal kä mi la̱t kɛ kä Nairobi, ɛ jɛn ran banɛ kuɛn. Ɛ jɛn cɛn bo̱o̱r rɛy mal kä nɔmɔ, duɔ̱ɔ̱p dan cɛ wä rɛy mal kä ban jɛ cu liŋ. Ruac ɛmɔ lat kɛ jɛ kɛ cäŋ 25, kä jɛn pay bärɔw, ruɔ̱n 2024 ti kɔn thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ, ruac dan ca ku lat kä Sudan People Liberation Movement kiɛ SPLM-IO, kɛ jɛn ɛ kuäär SPLM-IO. Cɛ lat nɛnɛ kiɛ cɛ ruac nyɔk lat ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱, cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ mi cuŋ ɛ rɛy ruac malä mi la̱t kɛ rɛy wec kä Nairobi. Ɛ mɛni mi ca tin diaal tin kɔn tin diɛɛr kɛ naath cakɛ kɔn la̱t lät. Ɛ jɛn i̱ cɛ mal cɛ jɛ bi go̱r kiɛ cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ naath, kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ka̱n la̱th lät ɛn rɛy ruac ɛmɔnɛ. Ɛ jɛn i̱ cɛn bi wä rɛy mal kä nɔmɔ ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛn ni mi ca tin kɔn tin dee South Sudan, dee kɛ naŋ nhiam, kiɛ tin dee ji̱ wec South Sudan naŋ nhiam ca kɛ kɔn rialikä. Kɛ juɔk ëë ci wä, cu SPLM-IO Political Bureau rɔ dol kä Juba, kä cu kɛn ɛ mat ɛn ɣöö bikɛ rɔ woc rɛy ruac ëë ca lat ɛ ji̱ Kenya. Ɛ ruac malä mëë ca lat gua̱a̱th mi ci kɛ lat ɛn ɣöö bi nɛy rɔɔdɛ a woc thi̱n ci nɛy bi te thi̱n. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ci kɛn ɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ kɛn i̱ kɛ ɣöö ɛn kumɛ South Sudan cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bi naath bikɛ ɣöö nhiam. Kɛn ɣöö mëë ci kɛn lat ɛ kɛn i̱ lua̱ŋ kɛɛliw ca jɛ ka̱m kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan. Kä buɔ̱n, cuɛ lat i̱ cɛ loc, i̱ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ kui̱ protocol i̱ tëë ca lath lät kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛ buɔ̱n ti ruac kɛ kui̱ tumani. Lan tëë ti ca lat ɛ la protocol i̱ kiɛ dup tin kɔn in ca lat ɛn ɣöö dee mal dee jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn i̱ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ ɣöö tin kɔn in ca lat ɛ wa ca buɔ̱m kɛɛliw ca jɛ ka̱m kumɛ mi ruac kɛ ɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ ci ɣöö ba lua̱ŋ ba kɛ pa̱a̱r. Cuɛ initiative kuëŋ gua̱a̱thdɛ ɛn ɣöö cɛ rɔ woc kä min go̱rkɛ ni wal. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan in ca la̱t rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p kiɛ rɛy mal mɔ la̱t kä Kenya. Ɛ jɛn i̱ ci ta̱yɛ dan i̱ la̱t kɛ ŋɔaani kɛ jɛ, ca jɛ woc kiɛ ci jɛn ta̱yɛ dan i̱ ca la̱t kɛ jɛn ruɔ̱n 2008 dan. Ɛ jɛn i̱ ca lua̱ŋ kɛɛliw ca jɛ woc ɛ ni tin kɔn la National Legislature kɛnɛ National Security Council. Ɛn ɣöö kɛn tin kɔn go̱r kɛ dee la̱th lät, ɛ jɛn i̱ ca kɛ woc ɛn kɛn tɔ̱tɔ̱n kɛn diaal. Pok Both Baluaŋ ɛ jɛn kuäär in lät kä SPLM-IO, ɛn ka̱p kɛ Doctor Riek Machar Teny. Cu ruacdiɛn cu ɛ nyɔk kɛ lat ɛn cäŋ ni mëë ca ɣɔn ɛ ji̱ kumɛ ɛn ɣöö ba ruac ɛmɔ nyɔk kɛ di̱l guic nyɔk. Ɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ cu guic ɛn gua̱a̱n ɣöö thilɛ mi go̱r ɣöö, bikɛ wä thi̱n ɛn mi ci kumɛ cɛ kɔn ben kä duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö, ba South Sudan kɛɛliw ba ŋuɔ̱t diaal kɔn go̱r kɛ jɛn ɣöö dee na wä nhiam kɛ kɛ ca kɔn la̱th lät. Duŋni ɣöö mi ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba naath ba kɛ pa̱a̱r rɛy kumɛ kä South Sudan thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ, ba nɔmɔ ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn cu kueŋ piny inɔ, jɛn kui̱ ɛn liŋ ɣɔn tɛmɛn ɣöö ci kumɛ la kumɛ South Sudan. Mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, cɛ lo̱k ɛn ɣöö jɛn bɛ tɛɛr rɛy ruac ɛmɔni, jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in kuec kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö dee kɛn lɛri tin kɔn tin nööŋ kɛ dee kɛn ka liŋ agɔaa, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca nööŋ kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.